Gogo i siampononku do. Ahu sandiri tahe marnahansa marhitehite uhum. I do ianggo sahatna. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, hea do tahe amang inang tarbereng hita adong sahalak dakdanak. Katakanlah anak ini berusia 3 tahun atau 4 tahun. Tangis ma dakdanak on. Di tingki tangis ibana adong ma disi ompungna, kakakna, namboruna dohot omakna. Menurut hita amang inang, ise do sian nasida na boi menenangkan dakdanak on? Ompungna do? Manang kakakna? Manang namboruna? Ise do na boi menenangkan dakdanak on? Jika ada seorang anak kecil berusia 3 tahun atau 4 tahun yang menangis, maka orang yang tepat untuk bisa menenangkan anak itu, yang bisa membuat anak itu diam, pastilah itu mamanya. Tung ro pe ompungna i mamboan bonbon, tung ro pe namboruna i mamboan kerincing-kerincing, main-mainan, itu belum bisa menjadi jaminan anak itu akan diam dari tangisannya. Alai molo nga ro omakna nangkaning, holan digendong pe songon i, diusap-usap punggungnya, tangis anak itu pasti akan berhenti. Bahkan bisa jadi si anak tadi mulai tenang dan tertidur dalam pelukan mamanya. Boasa boi songon i amang inang? Karena memang si anak tadi tahu siapa yang paling mengenal dia. Ketika dia nangis, dia butuh lebih dari sekedar hiburan dan perhatian. Dia butuh kehadiran dan pelukan dari orang yang paling mengasihi dan memahaminya. Dan itu dia dapatkan dari mamanya. I do umbahen boi tenang dakdanak i, molo nga ro omakna turun tangan, langsung menggendong dan mengusap-usap punggungnya. Ndang tangis be ibana. Amang inang na hinaholongan, songon i ma situasi na masa di tonga-tonga ni turpukta sadari on. Na tangis do bangso Israel dison ala ni parungkilon nasida di habuangan di Babel. Umat Israel sedang menangis karena mereka menghadapi kehidupan yang begitu keras ketika mereka berada di pembuangan di Babel. Mereka menangis dalam penderitaan dan penyesalan karena ketidaktaatan mereka kepada Tuhan. Dan yang paling menyedihkan di sini, mereka menangis dan tidak ada yang memberi mereka penguatan, tidak ada yang memberi mereka pengharapan, tidak ada yang mengarahkan dan menggembalakan mereka. Para imam, gembala-gembala rohani yang seharusnya bisa menguatkan mereka, memotivasi mereka, menyemangati mereka, justru para gembala itulah yang membiarkan bangsa itu dalam kehancuran. Karena pada saat itu situasi memperlihatkan gembala-gembala rohani Israel hanya mementingkan diri mereka sendiri. Mereka bekerja hanya untuk keuntungan pribadi, tak peduli mereka terhadap keluh kesah penderitaan di bangsa Israel na di bagasan turpuk on. Dan ini jelas membuat bangsa Israel semakin terluka. Sudahlah mereka terbuang, tidak ada pula lagi yang peduli. Mereka merasa terabaikan, tidak ada lagi yang mencintai dan menyayangi mereka, hingga akhirnya banyaklah yang kehilangan arah, tersesat, hilang tujuan hidupnya. Di situasi inilah, amang inang, ro ma Debata marhite-hite panurirang Hesekiel. Didok ibana ma di ayat 11 i, "Aku sendirilah yang akan mencari domba-dombaku dan menyelamatkan mereka." Tangkas do didok Debata marhite-hite Hesekiel bahwa Tuhan akan turun tangan secara langsung untuk menyelamatkan umat-Nya. Tuhan yang telah memilih dan menetapkan mereka menjadi suatu bangsa, Tuhan yang jelas mengetahui isi hati mereka, mengetahui perasaan mereka, Tuhan yang mengenal masing-masing pribadi bangsa Israel, Dia yang akan turun tangan untuk menenangkan dan menghapus air mata di umat-Nya. Molo tajaha di turpuk on, amang inang, adong do dipatorang opat na diulahon Debata, empat hal yang Tuhan lakukan ketika Dia turun tangan untuk menenangkan bangsa-Nya. Na parjolo, idaonta ma di ayat 12, didok do disi: Songon parmahan na mangalului birubiruna na mamparing, songon i ma Ahu mangalului birubirungku, jala paluaonku do nasida sian saluhut inganan parserahan nasida. Langkah pertama yang Tuhan lakukan memperlihatkan kepada kita bahwa ketika Tuhan sudah turun tangan, Tuhan akan mencari sampai Dia menemukan. Na paduahon, idaonta ma amang inang di ayat 13, hutogihon do nasida jala papunguonku ma nasida sian angka luat, jala huboan ma nasida mulak tu tano nasida. Ini memperlihatkan kepada kita bahwa ketika Tuhan sudah mencari dan menemukan, Dia akan memulihkan keadaan. Na patoluhon di ayat 14, 15, didok: Di jampalan apala na lomak do diparmahan Debata nasida. Ini memperlihatkan bahwa ketika Tuhan sudah turun tangan, maka Ia akan memberi makanan dan memberi ketenangan kepada bangsa-Nya. Jala na paopathon di ayat 16, didok do disi: Luluanku do na mago, liritanku do na mabugang, pargogoanku do na marsahit. Debata do na marmahani marhitehite uhumna. Sian on idaonta ma amang inang, bahwa ketika Tuhan sudah turun tangan, Dia akan menyembuhkan yang terluka. Dia akan menguatkan yang lemah. Tuhan akan menggendong domba-domba-Nya yang rapuh. On ma na naeng dipasahat tu hita marhitehite turpuk on, amang inang. Di pardalanan ngolunta siganup ari, sarupa do hita songon bangso Israel na adong di turpuk on. Jotjot do hita tangis di parngoluonta ala mangadopi ragam ni angka parungkilon na mansai borat. Adong sian tongatonganta na tangis ala mangadopi persoalan di tongatonga ni keluarga, di rumah tangga, suami dan istri yang sering bertengkar, orang tua dan anak yang tidak pernah akur, saling menyalahkan, pertengkaran yang terjadi antar saudara, hubungan kekeluargaan yang tidak harmonis, selalu berantem, selalu ribut. Kita mungkin berusaha menyembunyikan persoalan itu, kita menyembunyikan kesedihan yang kita rasakan, tapi Tuhan akan mencari dan menemukan kita bersama semua kesedihan kita. Adong sian tongatonganta na jotjot tangis ala ni kecewa hita tu angka donganta. Sude angka na taulahon, kerja keras, usaha, tidak ada dihargai sama sekali. Kita disakiti, kita difitnah, kita diomongi dari belakang. Tangis hita amang inang ala hansit na tapangkilalahon. Alai marhite turpukta sadari on naeng didok do tu hita bahwa ketika Tuhan sudah mencari dan menemukan kita bersama dengan kesedihan kita, maka Tuhan yang akan memulihkan kehidupan kita. Kekecewaan yang kita alami selama ini akan Tuhan ganti dengan sukacita yang baru. Tuhan akan ganti dengan sesuatu yang lebih baik lagi, yang pantas untuk kita terima. Adong sian tongatonganta na jotjot tangis ala ndang boi tarjalo ibana angka na masa di humaliangna. Molo di bahasa sekarang didok ma on, ekspektasi tidak sesuai dengan realita. Harapan tidak sesuai dengan kenyataan. Arop rohana molo boi nian gabe sitiruon ma angka dakdanak on, gabe ianakhon na berprestasi ma on di parsingkolaonna, sisada roha ma nian na mariboto. Alai na terjadi, kenyataanna amang inang, sai manambai beban pikiran do angka anakna. Banyak orang tua yang menangis karena perilaku anak-anaknya. Arop rohana molo boi nian gabe ama sitiruon ma amanta di jabu, ringgas marminggu, ringgas partangiangan, ringgas mandohoti angka ulaon di parmargaon, tarida ma nian hadirionna songon sahalak ama di tongatonga ni keluarga na mangalehon poda tu angka ianakhon, na bertanggung jawab sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Alai kenyataanna angka amang inang, songon dia do tahe angka inang? di bagasan rohamuna. Godang na taida di partingkian on, banyak istri yang menangis karena suaminya, karena perilaku suaminya. Adong muse na berharap molo boi nian gabe ina soripada na burju ma inanta di jabu, lambok di pangkataion, memiliki hati yang penuh pengertian, memperhatikan kebutuhan keluarga. Alai kenyataanna, boha do angka amang? Adong do ama na tangis lae ala ni inantana? Adong do ina, angka ina do mangalusi ate. Ada suami yang menangis karena istrinya. Banyak orang yang akhirnya menangis karena ekspektasi, harapan yang dia buat tidak sesuai dengan kenyataan yang terjadi. I ma na masa di bangso Israel di turpuk on. Berharap do nasida asa boi ma nian parmangan i mangalehon penguatan di nasida. Hape kenyataannya na terjadi, dipasombu do bangso Israel di bagasan parungkilonna. Jadi sian on boi do idaonta angka amang inang, marhite turpuk on dipatuduhon do tu hita satu kenyataan, satu fakta, bahwa bergantung dan berpengharapan kepada manusia itu hanya akan mendatangkan kekecewaan. Ketika kita mengharapkan dari manusia, yang kita terima hanya kekecewaan. Tapi ketika kita berharap kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan kita ketenangan. I do na didok di bagasan turpukta sadari on. Berharaplah kita kepada Tuhan agar Tuhan yang bekerja dalam diri anak-anak kita supaya mereka bisa menjadi kebanggaan. Mangula Debata, diparmahani Debata parngoluon ni angka ianakkonta i. Berharap kita kepada Tuhan supaya Tuhan yang bekerja dalam hati suami atau istri atau pasangan kita. Asa boi nian marlas ni roha hita di tonga-tonga ni keluarga. Ala diparmahani Debata do ganup anggota keluarga, suami istri. Satu hati, sepemikiran, satu tujuan mandalani parumatanggaon. Molo marpanghirimon hita tu Debata amang inang, mardalan hita rap dohot Debata di parngoluonta on, dilehon do tu hita ketenangan. Nang pe godang angka na maol, angka sitaonon, angka na porsuk na taadopi di parngoluonta on, alai didok di turpuk on, tung jampalan na lomak do hita diparmahani Debata. Tuhan akan membawa kita kepada rumput yang hijau. Orang yang berpengharapan pada Tuhan, yang berjalan bersama Tuhan, dia tidak akan mengalami kekecewaan. Karena ada Tuhan yang mengenal siapa dia, yang mengetahui isi hatinya, yang memperhatikan segala keperluannya. I ma ulaon ni Debata, songon sahalak parmahan Ibana na marmahani hita angka birbirna. Jala i ma na gabe alasan di hita angka amang inang, asa boi hita berjubilate, bersorak-sorai di pardalanan ni ngolunta siganup ari. Kenapa kita bersorak-sorai? Karena Tuhan tidak pernah membiarkan kita sendirian. Tuhan tidak menyerahkan kehidupan kita pada keadaan yang menyakitkan. Seberat apa pun yang kita alami, sesulit apa pun yang kita jalani, yang membuat kita menangis, yang membuat kita bersedih, Tuhan akan datang untuk menggendong dan menghapus air mata kita. Tuhan yang akan datang turun tangan untuk menggembalakan dan memperbaiki keadaan dan membuat kita tenang dalam menghadapi persoalan yang terjadi dalam kehidupan kita. Alani i ma angka amang inang, marpos ni roha ma hita tu Debata. Tapasahat ma ngolunta on asa Debata na marmahani parngoluonta. Pos ma rohanta, molo raphon Ibana hita mandalani parngoluonta on, boi do hita bersorak-sorak, marlas ni roha mangadopi saluhut na masa di parngoluonta on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate ma Tuhan, sombahon rohanami tu adopanMu na badia i. Di ari sadari on mansai las do rohanami, di parsaoran nami di bagas joroM on. Di na boi hami Tuhan, rap dohot amanami, inanami ruas ni huriaM, na adong di huria HKBP Marihat Ulu Tua on. Rap mamuji hami pasangaphon goarMu na badia i, mandok mauliate hami di saluhut denggan ni basaM na hujalo hami di ganup parngoluon nami. Jala mauliate ma Tuhan, di partingkian on dibohali Ho hami marhitehite hataMi. Na paingothon hami ale Tuhan, asa tongtong ma hami pasahathon diri nami holan tu Ho. Pos roha nami Tuhan, Ho do Debata nami, Ho do na marhuaso di saluhut parngoluon nami. Ho ma Tuhan na marmahani parngoluon nami. Tung manang aha pe na masa di tongatonga ni ngolu nami on, pargogoi hami, arahon hami Tuhan, asa boi hudalanhon hami saluhutna di bagasan lomo ni rohaM. Asa boi tongtong marlas ni roha hami mangadopi saluhut angka na masa di tongatonga ni parngoluon nami. Mauliate ma ale Tuhan, di ari sadari on boi hami ro tu bagas joroM on. Hami rap dohot ianakhonMu sian HKBP Siantar Sawah tu huria HKBP Marihat Ulu Tua on. Dipataru Ho hami Tuhan di bagasan hahipason di parsaoran di parmingguon di ari sadari on. Tuhan Debata Jahowa, pasupasu ma parsaoran nami di ari sadari on. Asa marhite on ale Tuhan, lam mananda hami di asi dohot holong ni rohaM. Boi hami Tuhan patuduhon hadirion nami tarlumobi angka ianakhonMu, parguru malua dohot remaja naposo bulung sian HKBP Siantar Sawah. Boi nasida patandahon diri nasida, patuduhon diri nasida songon ianakhonMu di tongatonga ni huriaM on di HKBP. Pasupasu ma Tuhan saluhutna amanami, inanami ruas ni huriaM. Manganjangkon hami di bagasan sadari on. Ho ma Tuhan na mangaramoti nasida di ganup parngoluon nasida. Sarihon parngoluon nasida Tuhan, marhitehite angka na niula tangan nasida, hombar tu asi dohot holong ni rohaM. Huboan hami Tuhan di tangiang nami saluhutna parhalado na manghobasi di huriaM di HKBP Marihat Ulu Tua on. Naposo amang pandita nami, amang pandita Simanjuntak dohot inang di Belpro dohot di sude keluarga. Nang songon i di saluhutna amanami, inanami parhalado rap dohot keluarga. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami nasida, pargogoi nasida, parsahalai nasida di na manghobasi di tongatonga ni huriaM on. Asa boi lam marsangap marmulia goarMu marhitehite panghobasion nasida. Nang di saluhut angka program pelayanan na direncanahon di tongatonga ni huria on ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami. Pos do roha nami Tuhan, dipasingkop Ho do saluhutna hombar tu asi dohot holong ni rohaM. Asa boi Tuhan marhitehite huriaM on lam marmulia jala marsangap goarMu na badia i. Huboan hami Tuhan di tangiang nami saluhutna ruas ni huriaM na di bagasan parsahiton. Tung asi ma rohaM ale Tuhan. Ho ma manjama pamatang nasida mangalehon hagogoon di nasida, papos roha nasida mangadopi saluhut angka parsahiton i. Pasupasu angka ubat, angka sipanganon na pinangan nasida. Asa anggiat boi nasida malum sian parsahitonna. Jala boi nasida manguduti angka ulaonna, tarlumobi Tuhan, boi marsaor di tongatonga ni huriaM di HKBP Marihat Ulu Tua on. Hupasahat hami ma Tuhan saluhutna parngoluon nami holan tu tanganMu. Pos roha nami Tuhan di huasoM, di asi dohot holong ni rohaM na marmahani parngoluon nami, na mangalehon angka na ringkot, angka na denggan di ganup parngoluon nami. Jumolo sesa saluhut angka dosa pangalaosion nami, asa tama hami gabe habaoran ni pasupasuMi. Di Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus.